Sarengi mi Yening Thagi Konobi Yening Thagi Konobi Nungsi dako jek nungsi Nungoli dako konjelo Mapu kanagi sayonu Jingui kari mapawnu Kaibang sintungna nahagna Kontang mangagi sahigna Ku Haina Haiba sayolna Nakho pong na say tharibi Hada jekla jek nungsi Khang le nangdi khongloi ni Yening Thako vilayen bidi Laglabada nahagna Yening Thaga kushamnana Lukog luraba upalo apalna Taram na okli nangbu Anawba nanawba loinana Kundo lerang lay nungsi Uthamapan lamjawbi Momon nok na lay kaphali Nangi konjel tabada Kanuna hakakana Lay sapakang jithadana Tamnay nangi natawbu nungsi na Henkalai nungsi kontang Sauri bara Khangde harauri bara Inung tanungoli Adubo ni he konawbi Ngaglaba amadi layre ni janabi Haro magi yatapam Hambal magi yawonpam Moyang thangingi yairekpam Nungsi sehek sedagi tungnapam Kangnay sanalay pakta Nang dilagde hay amukta Kari maram laybanan Mapui kari thaudano Natraga Khanglabara nahagna Kanglay machatpu hanana Tarabara puaribu Thatarani thoida Lantara hundoidi Adubu Maduni haidunashu Tuminna laythokpadi yadeni Jalurashi handakti Ingani lishingani Punmangasidadi Yelurashi nungsi paujil Ku haiba Kontang mangagi saysakna Laida kiglen jaiduna Imabu kalhaururasi Imagi singlida may haure Imagi lutongda may jagre Sanarembi saysagi Warigi ponga pamoyribi Imabu hatka daure Sanarembi mamagi mihata Wari imakang laypaksi Chakle palempok nga pamsi Kare may tayay kuigilay pamsi May jak may sakhang bada Kung thang mangam sandrabi Imagi lambi layratri Atiyada paidu na khanglagli Chaglabi imana machasingbu chinglayeng Mitayra tienduna Makhakarak chiktuna Tanggoy onsi ongamda Yening onsi ongamda Ura hundang paidu na yalibase Machasingdamak Udrabarani konawbi Kalahurasi imabu Nangi nungsi sayekna Anawbo yening Kulhalurasi Mayamba mohana thagache